hürmetli televizor qarawçılar. Ишенбай телевидениенең Сәлам каналы тулкындарында йырлы бүләк тапшыруы һеҙҙең менән Хәнә Мәҡсүтова. Ҡотлауҙар программаһы һәр аҙнаның шәмбе көнөндә 20 сәғәт 30 минутта һәм йәкшәмбе көндө иртәнге сәғәт 9-да эфирға сыға. Туған көндәр йылда ҡабатлана, ләкин ҡабатланмай үткәне. Бәхет, шатлык һәм таҙалыҡ менән килеп торһын алда көткәне. Ошо көндәрҙә үҙҙәренең матур ғүмер байрамдарын билдәләүсе телевизор ҡараусы дуҫтарыбыҙҙы иҫтәлекле ваҡиғалары менән ысын күңелдән ҡайнар ҡотлайбыҙ.
Редакцияға келген хат юлдарына күсәбіз. Ишембай районының Тирменелға ауылы һылауы Ғумарова Регина Радик кызы менән Стәрлетамак қалаһында туып, хәзерге вакытта Красноусол кысабаһында гомер итүсе Гарифуллин Артур Кәбир улының матур гомер байрамы туй көне. Кызыбыз Регина қаланың 17-нче мәктәбен уңышлы тәмамлап, Стәрлетамак қалаһының төзелеш техникумына укырга ине. Хәзерге вакытта матурлык салонында эшләп йөри. Артур Красноусол башкорт гимназиясын тәмамлагач, Башкорт дәүләт университетының юридик факультетын тәмамлай. Югары уку йортын тәмамлагач, үзе теләп Әрмес авторына юллана. Әлеге вакытта суд приставы булып эшләп йөри. Яшьтәр Стәрлетамак калаһында сорашып, бер-берен яратышып, сәстәрен сәскә бәйләй. Регина һәм Артур, без һезне яратабыз, хөрмәт итәбез, һезгә карап сокланабыз, күз генә тимәһен тибез. Гомрегездәге иң истәлекле гүзәл байрамыгыз менән тәбрикләп, һезгә иң изге теләкләребезне җиткерәбез. Вакытында табыштыгыз, үз мәлендә кавыштыгыз. Бер-берегезгә булган кайнар хисләрегезне һаклап, туйда яуган теләкләрне аклап, матур гомер кисергә язын һезгә. Корган гаиләгез тату, ырыслы булһын, бәхетле гаилә тормышы һезгә. Киләсәктә туаһы яңа елдар, ныклы сәламәтлек, иминлек, мунлык, озын гомер, бәхет шатлыкларга төренгән көндәр алып килһен. Бер-берегездән якты көндә кояш, озын юлларда маяк булып, караңгы төндәрдә ай булып, кәңәшсе, юатусы булып калыгыз. Бер-берен ярты хүддән, күз карашынан аңлаган, бер төрле фикерләгән, йөзләреннән, күзләреннән бәхет нуры һипелеп торган мөхәббәтле гаилә корыгыз. Күңел һалы башкарган бердәм эшләрегез, киләсәккә корган зур максаттарыгыз йөрәгегезне дөрләтеп, яшәүгә күз өстәһен. Һәр вакыт матур гаилә булып, якындарыгызны, ата-әсәегезне хокландырып яшәгез. Бүген һезнең туй көнегез. Ике йөрәк бергә кавышкан, күңелдәр күңелгә тартылганда, матур пардар булып табышкан. Һезне котлап йылы елдәр итә, йыелгандар котлап тугандар. Кайнар хисләр бергә кушылганда, юлдаш булыр бәхет шатлыктар. Тормыш йөген тигез тартыгыз һез. Гомер тауларына менгәндә, гаилә карабыгыз алга барыр, каршылыктарны бергә иңгәндә. Котлау сәламнәре менән Регинаның әсәһе Әлфия, кустаһы Илназ, агаһы Ринат, иңгәһе Динара, өләсәһе Зилә, Гөлшат апалары, Гаяз агаһы, Артурның әсәһе Әлфира, атаһы Кәбир, кустаһы Азат, апалары Әнисә, Әлфия. Регина һәм Артур, без дә һезне ысын күңелдән туй көнегез менән кайнар котлайбыз. Тормыш юлын һәр вакыт итәкләшеп бергә үтегез. Бәхет, шатлык, мөхәббәт нурларына гына кыйынып яшәгез мәңге. Сиңа гына. Казан! Сез әзермен бу җырны кабул итәргә. Ишетмим! Yollarımda min uçrattım, seni güne. Бәхетімсің, бар қанатым, сені güne. Yollarımda min yarattım, seni güne. Мәхәббәтім, күз карашым, бары сиңа гына. Сиңа гына бүләк итәм күңелемне, сөюемне. Әгәр бик озакка китсәм, алып китәрмен синең үзеңне. Сиңа гына бүләк итәм күңелемне, сөюемне. Әгәр бик озакка китсәм, алып китәрмен синең үзеңне.
Ауырлықны көтерермін сенің білән генә. Мәхәббәтем жылы ізім сиңа гына. Жырларымны бөлек итем бары сиңа гына. Сиңа гына бөлек итем күңелемне сөюемнен. Әгәр бик ұзакка китсәм алып китермен синең үзеңне. Сиңа гына бөлек итем күңелемне сөюемнен. Әгәр бик ұзакка китсәм алып китермен синең үзеңне. Келәһи йырлы бүләгебез Ишембай телевидение дикторы Мурдина Динә Мөхәммәд кызына юллана. Оның хакында матур һүзләрне күп итеп һөйләргә мөмкин. Шул ук вакытта оның хакында бер һөйләм менән генә әйтү дә итә. Динә матур күңелле, искерһез, ихлас кеше, үз эшенең остаһы, яхшы иптәш, ышаныслы хезмәттәш. Шуңа күрә без уны бик яратабыз, хөрмәт итәбез. Һәм матур гомер байрамында тик изге теләкләребезне генә җиткерәбез. Туган көнең менән дөньяның бар матурлыгын, кояш нурларының иң яктыһын, сәламәтлектең ныклыһын, гомердең озынын, бәхеттең сикһеҙен генә теләйбез. Көндәрең кояшлы, төндәрең йондоҙлы, таңдарың тыныс булһын. Бөгөн һинең якты байрамың, туган көнең. Без һиңә һаулык, сәламәтлек, мул тормыш, сикһеҙ бәхет теләйбез. Һинең яныңда һәр вакыт үҙеңде хөрмәт итүсе яҡындарың, туғандарың, тоғры дуҫтарың булһын. Бөгөнгө шат, көләс йылмайыуың һинең йөҙөңдән бер ваҡытта ла китмәһен. Һине ҡанатландырған хыялдарыңдың тормошҡа ашыуын, ҡуйған маҡсаттарыңа ирешеүеңде теләйбеҙ. Тормош һуҡмағынан атлағанда тик яҡшылыҡҡа ғына булған ышаныс, донъяға ҡарата изгелек һәм киң күңеллелек, бигерәк тә мөхәббәт һинең менән йәнә шатлаһын. Сөнки таҡ мөхәббәт беҙҙе көслө итә. Тормош бәлки ябай әйбер түгелдер ҙә, тик беҙ бит уның тәмен тойор өсөн генә йәшәйбеҙ. Һин дә уның тәмен тойоп, тулҡындары менән ярышып, тулы бәхеткә ҡойоноп йәшә. Ҡыҙың менән улыңды бәхеткә, һөйөүгә сорнап, тормош иптәшең Рәлиф менән артабанда шулай матур итеп йәшәүеңде генә теләйбеҙ. Ата-әсәйең һиңә кешеләп була торған иң ҡиммәтле нәмәне ғүмер бүләк иткән. Бүләгеңде юҡҡа сарыф итмә. Уны мәғәнәгә, бәхетле көндәргә, мөхәббәтле һәм ҡыҙыҡлы мажараларға тултырып йәшә. Күңелең һәр ваҡыт тыныс, донъяң түңәрәк, эштәрең уңышлы, һаулығың ныҡ булһын. Көслө рухлы һәм кешелекле, йомарт һәм ярҙамсыл, бәхетле һәм сәләмәтле бул. Уй теләктәрең тиң, тыуыр таңдарың тыныс, һаулығың ныҡлы, ғүмерең бәхетле булһын. Был көн шундай күңеллеләр һин туғанға,
Бұл дүния шуында яқтылыр хин болғанға. Бүтті яхам шатланғандар хин тоғанда. Тираяқта әр сақ байрам хин болғанда. Бүгінгілей хейкемлі бол. Бүгінгілей бәхетлі бол. Ей гүлдәрі өткендәлі. Япрақтар ярғандала. Күз елдәрі өткендәлі. Ерге қардар яуғандала. Құтлы болған туған күнің. Ең ізгітліктер менен Ишимбай телевидениеһе хезмәткәрләре. Сез молодцы! Ишетмейміз, давай! Biz sizni ишетмейміз! Жанарында тибен оз шишмесін, әлләйіндей қасы үйден. Туңған ерегімнің бұзы әрі, яраттамын деген сөзіңінен. Яраланған ерегімін үттірдің назған, қойындырдың татылын азыларған. Өмірім бойы барын күткен жаным, тынышланды ярым тапқаныға. Қолған ғұмерімені сенсіз бәғірін, ұздыр алмам инді бір күніде. Yazmışım sen ışanışım buldun, yanımda bulşu ömürge. Yaralangan yüreğimin üttürdün azgan, koyundurdun tatlı nazılargan. Ömrüm boyu barın kütken canım, tınışlandı yarın tapkanıga. Koyundurdun tatlı nazılargan. Ömrüm boyu barın kütken canım, tınışlandı yarın tapkanıga. Birge tatlı balsaq iken, məxəbətnin bəxit olmasa, yazmışımны Xuday parlaytın, yalğızlıqqa bərük salmasın. Yaralangan yüreğimin üttürdün nazgan, koyundurdun tatlı nazılargan. Ömrüm boyu barın kütken canım, tınışlandı yarın tapkanıga. Yaralangan yüreğimin üttürdün nazgan, koyundurdun tatlı nazılargan. Ömrüm boyu barın kütken canım, tınışlandı yarın tapkanıga. Ömrüm boyu barın kütken canım, tınışlandı yarın tapkanıga. Артабан киләһе хат юлдарына күсәбез. Безнең тәүге һәм иң яраткан укытучыбыз Фәүрия Хәйбулла кызы Аксулпанова. Тәүге тапкыр мәктәпкә килгән сакта ул шат елмаеп безне каршы алды. Парта артына утырткас, Әлифба китабын бүләк итте. Фәүрия Хәйбулла кызы безне укырга, хәреф һәм өндәрне танырга, хандар язырга, шигырьләр ятларга, матур итеп үз телебездә һөйләргә өйрәтте. Кыскаһы, тәүге белем бирде. Ул безне нисәмә баскычка алга алып барды. Алга барган һайын укуы күңеллерәк тә,
ауыррак та була барды. Ул безне тәүге тапкыр тормышка алып сыкты. 4 һәм 5кә генә укырга, тәртипле буларга өйрәтте. 4нче класста тамамлагас, безнең класста башка укытучы алды. Әмма тәүге тапкыр каләм тотырга өйрәткән тәүге укытучыбыз күңлебез түрендә иң якты хәтирә булып калган. Фәүрия Хәйбулла кызы Ишембай районы Тирмән-Елга авылында туып үскән. Салават педагогия училищеһен тамамлаган яшь кенә кызы 1965 елда Стәрлетамак районының Күсәрбай авылына башлангыч класслар укытучысы итеп ебәрәләр. 1972 елдан алып пенсияга чыккансы туган авылының мәктәбендә эшләй. Бар гомерен балалар укытуга багышлай. Бормалы хикәлтәле тормыш юлы үтә укытучыбыз. Бик иртә тормыш иптәшен югалта, әмма ул һынмай. Тормыш куйган авырлыкларга баш эймәй, бирешмәй. 2 улы Роберт менән Филүзде, кызы Ләйләне бер үзе тәрбияләп, тормыш юлына аяк бастыра. Балаларына югары белем бирә. Хәзер инде 2 улы ла Себер тарафтарында эшләп йөри. Кайткас әсәләре янына килеп җитәләр. Кызы Ләйлә Өфе калаһындагы дәваханаларның берендә өлкән шәфкать туташы булып эшләй. Өләсәй дип өлеп торган 5 ияне, бер иянсәре бар Фәүрия Хәйбулла кызының. Безнең яраткан укытучыбыз гармун күректәрен узып, йырларга ла ярата ине. Кайга хагыштарын шулай тараткандыр инде. Авыл yerində яшәгәс, мал-туарда тотты, кош кыртында асраны. Безнең дәфтәрләрдә тикшереп, күпме йокы төндәр үткәрде икән. Олы яшьтә булуына карамастан, кадерле кешебез әле йорт алдында аллы-гөлле сәскәләр үстерә, бакса тултырып, яшенсә, емешен сәсә. Иреннән бер вакытта ла елмаю китмәй уның. Үткән авылдашларының хәлдәрен белешергә лә, акыллы киңәшләрен бирергә лә өлгерә ул. Бала сакта, яшь вакытта кеше кадерен белеп тә йитмәгәнбездер, мөгаен. Елдар үткән һайын, үҙең ата-сәй булгас кына барыһы искә төшә. Ата-сәйгә, укытучыларга рәхмәт укый башлайһың. Фәүрия Хәйбулла кызы, 1 сентябрь белем көне. Һеҙҙе ошо матур байрам менән ҡайнар ҡотлайбыҙ. Барыһын да һеҙгә оло рәхмәттәребеҙҙе юллайбыҙ һәм һағынышлы сәләмдәребеҙҙе еткерәбеҙ. Алла бирһә, киләһе йыл 2 йәшлек күркәм юбилейығыҙҙы үткәрергә яҙһын. Байрам менән һеҙҙе. Бына шундай эстәлекле хат яҙып ебәргән беҙгә 17-нче мәктәптең 1994 йылда 4-нче класты тамамлаусы уҡыусылары. Хөрмәтле Фәүрия Хәйбулла кызы, уҡыусыларығыҙҙың йөрәк һүҙҙәренә, изге теләктәренә беҙ ҙә ихлас ҡушылабыҙ. Бар донъяны йәмләп, балаларығыҙ ихтибарында оҙон-оҙаҡ йәшәргә яҙһын һеҙгә. Оҙон ғүмер, ныҡлы сәләмәтлек теләйбеҙ. Йырлы бүләгебеҙ һеҙҙең өсөн яңғырай. Килде көткән яҙҙар, күңел тулынаҡтар, киң яландар гөлгә күмелә. Үткәндәрҙе уйлап, бер аҙ яман һыуылап, килдем әле аҡҡош күленә. Үткәндәрҙе уйлап, бер аҙ яман һыуылап, килдем әле аҡҡош күленә. Аҡҡош күле тынып,
tamab Sirheyla şazifa qamıştar Hiskenalatan may Qalağımda sınlay Tanışmam dar tanışta vıştar Hiskenalatan may Qalağımda sınlay Tanışmam dar tanışta vıştar Belki kiler hentip Kilhan kurer hentip Yar başımda usak babatam Para kışlar hevda Kırrayede buda Amin yarda yapayangıdım Para kışlar hevda Kırrayede buda Amin yarda yapayangıdım Para kışlar hevda Darurayede buda Amin yarda yapayangıdım Para kışlar hevda Darurayede buda Amin yarda yapayangıdım Amin yarda yapayangıdım Hürmetli televizor qarawçılar, Oşunun menen yerli bulak tapşırığı tamam. Oşu künderde üzerinden tuğan günderin, ihtalikli gümür bayramların bidelevsi televizor qarawçı dostlarımızı tağla bir tapqır. İhtalikli vakıqları menen ısın köngülden qaynarqıtlaybiz. Yaqındarıqız haylagan yerli bulak, hedin bayram tabının yaqtıraq, yılıraq, kurkemrek itten, hedin xottar, şıltıratular kütüp qalabız. Ekranda көрсөтүлгөн телефон handarına шылтыратып, yaqınдарыгызды гүмөр байрамдары менен кутларга ашыгыз. Сәлемет болуңуз.